Nasida. Ulla Ojeng, Farhan Hendro. M Zidan masih memimpin di kelas 250 cc. Pembalap dari Jawa, Farhan Hendro, mendahului Ulla Ojeng di bimbingan Fatah Hendro kini urutan kedua. Pertarungan sengit. Dua, tiga. M Zidan. Farhan Hendro. Ulla Ojeng. Hendro masih urutan kedua. Luar biasa ya, MC Dang ya, teman-teman.